El botellón no supone un problema en las grandes ciudades gallegas salvo en Ourense. La presión vecinal dio paso a la voluntad política y esta fructificó en normativas municipales específicas al problema social. Algo que no existe en la ciudad, con un grupo de gobierno resignado a sucumbir ante esta práctica y un alcalde que asimila el consumo de alcohol con el derecho de los jóvenes a divertirse. Pontevedra es la única ciudad que cuenta con un botellódromo. Fuera de este espacio, la nueva ordenanza municipal prohíbe beber alcohol en las calles, salvo durante la celebración de las fiestas patronales. El botellón, ahora controlado, ha dejado de ser una continua fuente de conflictos para los pontevedreses. En A Coruña y Vigo, donde al igual que en Pontevedra gobiernan bipartitos formados por PSOE y BNG, han estrenado este año sendas ordenanzas que velan expresamente por el descanso de los vecinos. Las zonas hasta ahora más conflictivas por las consecuencias del botellón se han convertido en zonas de especial protección, donde no están permitidas las aglomeraciones de personas y mucho menos el consumo de alcohol. Coloquialmente llaman ley seca la normativa municipal puesta en marcha en abril de este año en Santiago de Compostela. Prohíbe la venta de alcohol a partir de las 10 de la noche, blinda el casco histórico contra el botellón y contempla duras sanciones para quienes incumplan estas normas y para aquellos que orinen en la calle. En Lugo, más que evitar el ruido, quieren evitar la basura generada en las costas do parque, punto de encuentro para los botelloneros. El borrador de la nueva ordenanza de civismo está a disposición de los lugueses para que realicen aportaciones antes de septiembre, fecha prevista de su aprobación.